Ti Zazakî zanê? Çimanê mi ser. Hêgayê mi, ti kam dew ra yê? Ez Derpek ra wa. Derpek? He. Tu nê kergî kotî kanê weye? Mi Derpek de baxçeyê ma esto. He. Çend tenî kergî ca pêro pa? Ê Hakan ya? Ê goştî, ê Hakan jî estê. Ê Hakan. Ê Hakan ma rê lazim ê. Çend lira tê ê Hakan? Ê Hakan 25 lira. 25? He. Gerçi ma 20 gem ama ma umş bem ya. Kenan çinî ama. He? He. Nî kenan bol çinî ma de ardena. He. Ma biyare. Diyarbekir xeberî ra ma de. He. No jo Îzzet esto, hincî roşeno, o birayê to? He. Şima pê manenê. Maşallah, ey kopya ci. Piyê to jî o, yanî şima embazê mi ya, do raşt a. Ey ganim, tamam, Allah xeyrlî kiro. To ro qe rotî? 10 tenê qeder rotî, 10 tenê. Poş tenê. Bura ma erdî ya 20 sene bî. He? Çend tenê mendî? He. Ma erdî ya 20 sene bî, yanî bî, çend tenê mendî? Tay mendî? He. To rotê yanî xeyr. Ne? To çend de danê nîno? Nîno çend e? He? Çend e roşenê? Nî, ez 30 a. 30? 35 a. He. 35 a bana. 25 a, heta 25 danê. He. Tamam. Bu zenginler vay bizi, fakirler ercan bizi. Tamam. He. Tamam. Canım merhaba. Hêgay merhaba to rê. Sandalye çinî yo, ti canişte ro. He? Sandalye çinî yo. To rê kursî bîya mi? Merhaba. Tu ku der ê? Zaza yê, Kurmanc ê? Ez Kurmanc im. Serçavem. To rê kursî bê rind beno, he? Kursî, sehpa. Lazim e? He? Lazım ne? Ya bir kürsü, sandalye, böyle kürsü koysa iyi olur değil mi? Böyle belediye bıraksa, kürsü, sandalye bıraksa iyi olur değil mi? İyi, iyi, iyi. İyi olur, tamam. Sen hangi köy? Karto. Karto, Serçave mi? Tamam. Abi çiqas ê, fiyatê wî çi ye? Şeş e. Şeş e? Bes e, rind e. Tamam. Way birayê min ê delalî, ma yê tiya Çermik de mezat, etiya berdo berdo yo. Hirmitî ame, Hirmitî. Hirmitî kam yê? Xalê, ê Hesûdî yê. Kamcîn? Merheba. Xalê, merheba to rê. Nê Hirmitî kotî yê? Ya Çolanî ya. Çolanî? Hirmitê Çolanî? Ya, gene Çolanî. Allah Allah. Çolan de aw wes a? Xalê, vaca nê çewirî bîbî, çi qasêrin? Ez vac da ê tu ya, şima çi mal mekenê, ti vanê xalo ya. He? Ê nêzane, ê ti Çolanî. Ya jê vato Çolanî xintan o raşt a? O kamî vato? Mi vato? Nê la? En weş kamî rê vato? Se vato? Hesû se vato? Va ya nêzan. Se vato? Hesûdê akrega xena kerga vato. Herano. Herano. Allah Allah. Yanî herîno bol girde. Şey, eyda kolî yoksa here girney mi kolî? Hêganim, ti tu çend vanê, tu vanê dirik, şey, nê tu dirik ê, çi yê, hirmitî yê? Hirmitî abi. Kon hirmitî ya, la wa ciwer hewa dera. Ha, nê, winî nê, pa qutî, qutî bêm rast. Hela. Maşallah. 10 qatî, tamam. To xo çinay, ana çinay? Qeçka çinay. He? Qeçka çinay. Qeçka çinay. Qeçekê to estê? Evet. Bayanın biraranın. Birayê to çinay. Tamam. Ama to rotê se te ver xaçlık bidê ci. Yani. Balon malon bigir. Tabii. Tabii ya. Hey ganim, hadi xatir de to. Kerê ti xeyr amê. Xeyr mîyan de. Se kenê, rehet ê? Teşekkür ederim. Ti se kenê? Way birayê ma delalî, eno embazê ma jî doğulcuyê ma o. Ma pîya şim kamera ancem. Ma meştim kotî bancime? Amara ma do no hefte simi sera dîna. Ha, yanî meşte? Bugün. No şan şima şêrê, ew meşt şêro. Ew meşt bêrê. Ez şan, ez. Tamam. Badê nimaz ya. Şima. Ez sima sera dîna. Nimazê deyîre. He. Ha, tamam. Tu do zî bêrê. Ew zî bêrê ya. Cumartesi günü bêrê. Ewro şeme bêrê ya. Hayırlısı olsun. Tamam, dowul weş bicenê. Dowul weş. Tabii. Mi kamera newî cî girota, înşallah ma weş kim. Allah hayırlı olsun. Tamam. Tamam, komutanım. Xal Mehmet Kekez o bêro? Ne o ne? Nêno. Evet. O şu Cerenê, Diyarbekir. Evet, Diyarbekir. Şu Diyarbekir, Cerenê. Ekip hazır oldu. Ekip hazır, tamam. Tamam. Berxudar be. Aw esta, esta. Bu bindê ca awka da pêro. Vallahi penîr weş ayseno. Aw, ya aw çin ya, aw çi bu ya? E tamam ya, ha, öyle biz, yanî nîm kilo aw katey, aw çin o, qa xerpîyeno. Ama sola esta. La hona 50 bi nîm kilo hona. Yo torbe yemî nêkeno. Waya mi? Boş ver. Hindi millet taza meke. Bigir. Çek, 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 çek. Çend vano? Ya o herhalde 11 xatir ra vano. Awa girênî karda ser bol weş o. 12 lira. Tamam mı? 10. Waya mi kiloyê zeytûnû 20 qat, 30 qat. Kiloyê zeytûnû 30 qat. Bu ne xalê mi? Çira nê peynîrê ma, ruwenê ma ercan danê? Zeytûnî vayê. He? Ti kam dew ra yê xalê mi? Ti kotî ra yê? Nişnîg ra. He. To tî çiçî roşenê? Penîr, tamam. Mi qay fekê ney bikoyun xalim, mi sên şenê pa. Jelatin, yo jelatin sipe bigî bo, ez ê na xalam bo, ço jelatin karo. Ya. Ney xo ver zon? O mesajı ci bikorne. Tamam. Tamam. Ya nîm kilo ti çi îna de, ti ko de xoyîca ti? Ti ko dî ra wa? Na ko dî ra wa? Ti nêzana xalo. Allah Allah, nîm kilo aw ke zure wara wa hona emelê nêkena. Ha. Nika ana de bêro awk bisenco? Wese kena? Winî? Ey sencena, tamam. To çend a rot? To rind kar. To rind kar wayem. Nê, nê, 12 wayem. Yem bîyo vay. Tawa nêbeno. Arjan mezi. Xiyar ye. Arjan mezi. Zaten wa. Tawa nêbeno. Tawa, adî ya biz, tamam. Merhaba xalam. Ha ki 600, biz 600. Tam bitiyor. Biz de ve meca posta 600 biz de. Ya xalam bu ya 600 biz de. Bin dakika. Aha. Biz de. İyi ti zana. Ti kam dew ra ya? Bir. Ya nê, nê, xalam bu ziwanê ma, ma qisey kem da xo rê. Tawa nêbeno. He? Embrîyana marda mi? Emîna? He, ti Çolanij a? He? Yoksa ti Bîrcoman la? Tabii ez, mi bu eynî çimanê to ra zana ti Bîrij a. Muxtar? E? E, rind o. La ti heme çî vay vana. Heyşa biz ci da. 80 gena? 80 gena, nêgena? Ti eke ewro heta îkindîye tîya nêmende se tu murî ke. Rinde. Ya biz bu tîya, hakî mendî. Hakî mendî, peynîr mend. Hakî herkes hako 600 dano. Mezet mi ver. Çiçî? Çiçî? Xalam, xalam, pêro çiçî so, herkes 80 dano. Herkes 80 dano peynîr. Bizano, bizano çiçî yo.